Установка кхоссаза. Тахана вай гулдалар бахьана ду, вай ма-аллара, тӀаьхьарчу заман чохь паспорт схьадохуш, визанаш луш ю дуккха нохчашна. Хьалха дуьйна дӀа и болх, генара дуьйна дӀа хьабахьаш болх бу иза. ХӀинца уже оцу тӀекхаьчча вай. И тӀекхачар хӀун бахьана ду, вай цхьа жимма ледарло йина, ара а долуш, вай бакъонаш лар ца йина, вай оццул дуьйцуш лаьттачохь тӀекхочур ду шуна, ара долу тӀекхочур ду шуна бохуш, вай ладугӀуш дац цхьанна.